Lo pernah bayangin nggak, kalau jari lo nggak sengaja nyentuh gergaji meja, apa yang bakal terjadi? Subscribe dulu bro, jangan sampai jari lo kena gergaji tapi malah nggak dapet konten sekeren ini. Jika lo tidak sengaja menyentuh gergaji meja lo, mungkin berpikir jari-jari lo akan terputus, tetapi ini tidak selalu terjadi. Lo melihat beberapa gergaji modern kelas atas benar-benar mengetahui perbedaan antara kayu dan kulit lo. Begitu jari lo bersentuhan dengan gergaji khusus ini, gergaji ini segera mendeteksi konduktivitas listrik dari kulit lo. Hal ini memicu respon mekanis langsung yang menghentikan bilah gergaji dalam waktu kurang dari 5 milidetik.